Ki ngā take o te ao tūroa I aia nei kei mua anō te pire reo Māori te aroaro o te whare pāremata. Ko te tūmanako o tētahi o tātou tautohi tō pāpāho ara o Henare Kingi, mā te pire nei e hiko ake ai, te hunga pāpāho ki te uara me te poipoi I te reo Māori. E whai ana tēnei wawata ona I ngā kupu tātā, kua rere nei I te wiki nei mo te ngoikore o te reo irirangi o Aotearoa ki te hāpai ake I ngā kaupapa Māori. Ahakoa kei te utu a rātou ki te pēra. Nei rā a Eruera Rerekura. He pire reo Māori. Engari, he pire pai ki te ao papāho. He mea tauna te āhuranga o te pire nei ki ngā whakaalo e hiahiangia nei e tātou mo tō tātou reo. He pai te pire. E hia kēnei ngā tau, te tauhito whakapāho nei, e hāpai ana I te reo Māori ki ngā hihi o te rangi. Kei rui ngā reo irirangi, a tauiwi, te āhua taku titiro mo tō tāu reo Māori. Pēhea tā rātou āwhina mai a tātou. Kia au, ka hore nui na te āwhina. Hei tiraua. Ko oti te piri nei ki te komiti whiriwhiri take Māori, I nāi nei, kei te aroaro o te whare pāremata. Ki tā mātou te tiro me whakarahi atu me ki te pūtia, kia toha atu ki Radio New Zealand, ara ki TV1, kia whakapiki ake ngā kaupapa Māori I roto I a rātou nei mahi. Koe rata mātou e wero nei kia Carol Hirschfeld, RNZ ina nahira, te ki ai, kei te rapu rautaki koutou, engari kai te haere te reo ki runga I te epurangi. Me whakapiri ke mai rātou ki a tātou. Ko aloa ke ngā rā I a tātou e whakapiri atu ana ki a rātou. Pēhe ki te tangata e whakarongo ki RNZ. Kai te rongo rātou ki te reo Māori e haere ana, karekau. Ko te tino hiahia kia mātou a reipa, kia whakatīnanahia. Kia tika te whakatīnanahia. Ki tō mātou nei kitenga māmā noi ho te whakatako tō rautaki, engari kia whakamahia, he mahia nō tira. Me hiahia no koutou, I ngā taonga ki a mātou, whakapiri mai koutou. Kau e waiho mā mātou koutou e aru tonu. Ina turi ai te pire, ka mutu pēr te ao papāho reo Māori, e aru tonu I te ao papāho reo Pākehā. Eruere Rerekura, Te Karere.